Hello, muntina um sopi u le nao, hiche ka video hin ve ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin bol uvin. Hiche keiho lhanglang, IT road lhanglang thu isei ahile, malai pi le pu te thucheh a ana kisei ipi ham khat ithai le khoh cheh cheh kiti chu toh bang jengin. Lungdon lungkham chu la um mama jeng tan, seilou ji la umpon. Mi tampi hin, hin ve leu chun, angaichim jong na um diu, ahilouleh amaho lhanglang seh seh aboi a kihisah ham, amaho lhanglang seh seh boina in aphah ham, amaho lhanglang seh seh thu asei sei tia phun jong hi tampi na um maithei u ahin. Henge naphun nom jongleu naphun uvin akhoh poi. Nangho lhanglang aboi ahahsa um a jongle social media mangchan hin phongdoh uvin lang, hin seiphong uvin. Iboi hahsatna jouseu chu i share khom diu, atengle ilamkai ho, abol thei ho, akipei thei ho, pressure ipeh diu, amahon iboi ihahsatnau chu eisuhlhap peh diu dol ahin. Asei thei thei in isei diu, atong thei thei in atoh diu dol ahin. Hiche keiho lhanglang jong che le valen ahahsat jengin, jan hilouva ni masa ni, chalva um loi ti ho khat in ahinkho ana chan thu pona tah in isei uvin. Mi tampin apona mama in, alaina mama in, kisei chai lou laiyin, ajingin, keiho lhanglang mama a, Songjang vangkho a naosen khat in che le valen a kijen ahahsat jengin, ahinkho ana chan kit tan, pohnat um mama in. Naosen ahin, aboipoi tia lah ding ahipoi. Mihem che kihin, hinkho nei che, lhagao nei che kihin. Hiche naosen chu tuhin kho he hih hen lang, ahilouleh tuhin sin thei man thei hi hih lai jongle, hung len hen lang hile, khosung vengsung ahilouleh namsung gamsunga sin thei umtah chapang jong hung hithei ahi. Video a jong nana mu diu hin gah ve uvin, lha 3 chapang ahin. A u in a-it dan, alungset dan, a u jong chun hiche anao chu athi lam acha ahet lou ahi. Ahung tho ding ahilouleh hung khang ding, kicheppi ding, itile hung khang len in kanao toh kipah tah in kakichem khom dem, iti hung khang len in kanao toh insunga, insung mi nu le pa toh kipah tah in hinkho kamang diu vem ti hi agel ahin. Amaiho athamin, a-op pha in, akidaipi in, akicheppi in, video a jong ina mu diu ahin. Hinlah anao chu ahinkho ana bei ahitan. Pohnat um mama in. Chapang ahi mana khohsah lou ding ahipoi. Eiho jong ineo uva pat a hung khang len ihiuvin. Ama jong chu hung khang len hen lang le, ichan ahin phah ding ham seithei ahipoi. Chuteng le, keiho lhanglang lampi boi jeh a, adamdoh thei ding, aphat achangin hospital lhung hen lang le adamdoh thei ding ngel ahi lhonin. Chalva um iloipa u ahin, chule Songjang a chapang nu chu ahin. Lampi che le valen a hahsatna boi jeh in adamdoh ding, adamdoh thei ding mi ni lha soh tauvin. Hiche keu seh chu hilouvin, Milong ho toh kiboi uva pat in thina manna toh jong mi thum aum kit tan. Khat Lasan ahin, khat Lhouthang ahin, khat Govajang ahin. IT road lang ho hin, hinkho hi ijat ichan be nalai diu ham, ijat lung kijam teng le lamkai ho hin thu asei ding ham ti hi iga gel le pohnat um tah ahi. Ole, mi nga lung hi asit nalai u ham. Ateng le sopi u le nao te ho, Tuilang area langa KSO ho kapachatna sangtah kape. Amaho hin adammo ahahsa aboi aum ahile, line ahin lahpeh jiuva, ahithei theina lampi ahin gon jiuva, ateng le adammo ijat ham khat jong jendam a KSO lamkai ho jal a line alahpeh nauva hilang hi hung lhung thei uva, kijendam thei a um ahin, KSO lamkai ho chunga kipa thu sangtah in kahin phongin. Ating le sopi u le naote ho, eiho jong hiji nama uvin na, igenthei ihahsat manin, koimacha phone ngam lou ahilou le, koimachan eiboipi ponte tia hi ikimoh son lel jiu ahi. Ahipoi e, IT Road lhang lang ho, thil dang dang jeh vang kati poi e, medical lang ahilou le emergency case a na, dammo veisetna, hospital jotna ding aum ahile, eiho Tuilang area langa KSO president pa a number jong lai kahin tahdoh ding ahi. Ama hin contact phot phot un. Ama hin, ama le aloi ho in hung kihouto untin, aganna thei chana puidoh thei ham, ahilou le ilo thei ham ti ho chu amaho in ahin boipi diu ahin, kiphalam pou hitin. Lungset tah in aboi ahahsa medical langa dammo veisetna, emergency case ho hijongle, lungset tah in KSO president pa number kapeh hi, nahin phone diu, chea hi kihet mat uva line lahna thei chana lah diu, hospital lhut man teitei diu, long hi lamkai aluboh lang hon eiboipi peh nom tahih jongleu, eiho beh kingailu hitin. Ahithei chan a damdoh thei ding ho hi hospital lhut mana aphat cha jena damdoh sah teitei ding ti hi gong u hitin. Kasei bangin dammo veiset jet ahilou le emergency case ho a hi kihemat ute. Ating le IT Road lhang lang hi keiho jong Kuki kahiuvin na, ating le vote jong nei kahiuvin. SIR jong nasatah in kaboipi uvin. Vote jong tampi kanei uve. Election lai seh seh le ngailut ding lhang kahipouvin. Election lai teng le koima jong kakou ji pouvin hinla, kou lou sap khoh lou a, kho le veng lhang sung ngailu hi mi adimset jin. Keihon panpina kangaichat kathum teng uleh, ibola abol thei, aluboh, alamkai alen lang ho, kading uva thusei thei ding, kading uva pang thei ding, kalhang sung ngailu thei ding ho hin, ibola panpina, ngaichatna kanei teng uleh, eipanpi thei le hila um jiu ham ti hi, IT Road lhang lang hon kagel leu kapun alheh jing uve. IT Road lhang lang ho khu, hiche Kangpokpi a um hi tampi kahiuve na, kisei val hen lang hile, Kangpokpi sunga mihem 100 lah a 50 tobang hi IT Road lang kahi mai thei uve. Hitia donlou dailouva ikikoi hi hahsa mama in, athuh hah mama in. Ole, aluboh asei thei, atong thei, abol thei ho hin eiboipi peh lou uva ahile, IT Road mi Kangpokpi langa um ho sese hin kiloikhomna khat kasem uva keihon lampi hi kakisem diu ham, ahilouleh keihon upai khat kakingaito diuva nakoi u ngap ham la kahepoi. Nilhah khat, chu thu vang chu seida tang kati. Kangpokpi District Headquarter ahiuvin, lamkai hon eiboipi peh u hen lang hile, Deputy CM jong inei uvin, SP jong inei uvin, DC jong inei uvin. Amaho hin IT Road, keiho lhang lang, IT Road lhang langa dinga hi kamcheng khat khat chi keh jong leu, hiche Milong khoni, Chawang Kining le Thonglang khun imacha sei thei lou ding, jangjel a lampi kihong jeng thei ding dinmun ahin. Hinlah lha ijat hung che hitam, imacha thu jong aumpoi. Akiseh a lel nau thu jong kijapoi. IT Road mi Kangpokpi a um ho hin, keiho hin lampi kakigon ngap diu hitam, iti di hitam, ti jong hi gel thei khamset ahi. Comment a nalunggel u jong nahon jong hin share uvin lang, kei jong kalunggel ka share ahi. Hitia donlou dailouva i um u hi, kei jeng in bon kapohnat na ahile, athite insung, abuite insung in iti pohnat da ding ham? Chule tuni nikho jing tah in jong keiho khosunga thina manna aum kit in, kangailut tah u le khosung vengsung in kahomtho tah u, kapu Gin in eidalha kit uvin. Ama hin khosunga simthei umtah ahin, village authority langa jong panmun nei ahin. Chutah le Christmas, New Year kiti ho tin jong le la lamkai a panga, nasatah a tahsa lhagao langa hi eicholip jiu ahin. Tunin, henge ama chu kithatto, kimattona ahilou le jat jat adang, gal le tol jeh a thi ahipoi. Dammo a, adammona jong kihedoh louva, phul le helouva, jan a imutna a thi ahi. Ahinla, gal le tol a thi ahilou le langa hin pohdoh got hita hih jongle, che le vale na aboi jeh in, a insung mi tampi angailu cheng, a u anao, Kangpokpi a um tampi um ahi. Amaho in a upau ahilou le anaopau, asopipau thina, leiset a dinga kimuto talou dinga aumna chunga, ache theilou u, avil theilou u, adel theilou u hi iga gel kit le pohnat aumin. Hiche tuni a thi kapu Gin jong chu chasen jong anei jin, aji acha ding iga gel a ahile pohnat lainat um lheh jengin. Hiche thina manna boina hahsatna nikho a, Kangpokpi le IT Road lang kikah kisan kidelto theilou chu ahahsa mong mong, boi mong mong ahitai. Henge, kho tampi, milong tampi in ei block u hen lang, ahung hung hiti khat ti tin lang, ei bol jeng uva le thu chom ahi. IT Road lang kasei ma banga kho 32 lang ka um u ahi. Hilai kho ni them them, Chawangkining le Thonglang in ei block leu kacha thei jeng lou u hi. Keiho lhang mipite mitmo hi ham ahilou le, ka lamkai ho mitmo hi ham? IT Road langa amasa video kahin sem a chu, iti IT Road langa them, ichi them them a kho 32 lang na um u ham, nati uvin. IT Road lhang langa kho um ho kahet kham kham khat vei hin simpeh ving kati, nei tahsan lou dia. Kho 32 kati ahin, abona kahet ding ham, kahet lou ding ham vang kahepon, kahet kham kham hin sei leng. Hilanga kona ilutna hile, amasapen kho Songjang ahin. Songjang ahin, Kotlen ahin, Geljang, Khomunnom, Huljang, Bulkot, Maokot, sagi ta, Khulen, Selsi, Songpijang, 10. Vaichung, Banglabung, Gelnal, Joupi, Gelbung, 15. Chalva, Phuikon, Thenjang, Govajang, Sujamphai, 20 ta. Vakotphai, Chaljang, Lhothang, Songpibung, Kholmun, Banglajang, Lasan, Kanan, Kehaimol, Bileijang, 30 hita. Teikhang Lhungjang, 32. Chijat chu ahi. Kho 32 lang kaum u ahi na. Kho 32 hin tua hi panpina hi kangaichat mama u ahi. Koi koma hi kathum uva, koi koma hi katao diu hi ham. Deputy CM Pi Nemcha koma katao diu hi ham, ahilouleh Kuki Inpi Manipur ho koma katao diu hi ham, CoTU ho koma katao diu hi ham, SAHILCA ho koma katao diu hi ham, KSO koma katao diu hi ham, CSO koma katao diu ham, KTC koma katao diu ham, hoilai a hi katao diu ham, keihon jong kahet thei lou ahitai. Koi hin eilamkai uva, koi hin eimopoh u ham jong kahet thei lou ahitai. Ajeh chu tutari a dinga hi, IT Road lhang langa dinga hi, eipanpi thei diu lamkai hi kanei lou ahi. Sum kidong jouse le kajao uvin, kapeh lou u aumpoi. Nam gollhang ho a dinga kidon leu le kajao uvin, CoTU a kidon le le kajao uvin. Tua panpina keihon kangaichat kadei phat uva hin, eipanpi diu umlou hi hahsa mama jengin. Video masa kasei banga chu, IT Road lang ho thinglhang mi kahiuvin, natongte kahiuvin. Kachol teng uleh, chini bongnoi don kahiuvin. Chini bongnoi chohna ding jeng chang jong um talou, chini bongnoi jong kimu jou talou, chinama lah a Colgate kiti ho, ahilouleh savon kisilna ding kiti ho jeng jong kimu jou talou ahi. Hahsa mama, boi mama jing ahitai. Koi koma hi panpina kathum diu hi ham. Lamkai ho kati teng le, lamkai, abah abah lamkai ho kiman ji uvin lang na. Itiham khat na hiche kaseina ho ahi, akimanna um kha uva le, nangho themmo ahi jenge, kati dan chu, katoh ding dol kakitoh lou jeh uva, hiche thu hi ahin sei ahi ti hin kilah jeng uvin lang na. Koima tum kati poi. IT Road lhang langa dinga, a-o um um, ahilouleh pao thei ding, thusei thei ding hon lungset tah in panpina kangaichat uvin, nei kithopi uvin ti hi kathumna le kataonau ahi. Lamkai thusei ding, thusei thei, thunei, vaihom thei ding ho hin lungset tah in nei kimumosah hih un lang, nakol u sip hih un lang, nakam u sip hih un. Amu thei jousen nei mupeh uvin lang, aja thei jousen nakol uva nei jahpeh uvin lang, apao thei, thusei thei jousen nakam uva nei seipeh uvin ti hi achaina pena kahin sei ahin. Chapang akihi in, isei dinga lomlou ngen ngen kisei ahitan, lungset tah in. Kasei khel tampi um ding ahin. Pohnat jal a, lhang ngailut val jeh a chu kasei khel tampi um ding ahitan, lungset tah in. Kasei khel le mipite ho hihen lang, lamkai ho hijongle nei ngaidam un lang. Cheng khat cheng ni IT Road lhang, kalhang lang u phatchomna ding le, ahilouleh machalna thei dinga kasei kha um le, Pathen in lhang mite hihen lang, lamkai ho hihen lang, ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen ti chu achaina pena kaga sei, kakipah e.